Ynys Môn. Neu Moch Môn, falle, ie? Roedd na dri mochi bach efo gilydd mewn cwt, a mami wrth i bod efo'r tri. Bob amser dywedai mam sioch sioch, a ninnau'n deud wi wi wi. Ond un diwrnod yn anffodus fe ddaeth visitor i tŷ, yr enwog Philip Foley. Roedd o wedi clywed am ei bloodlines ni, ac isio codi'r safon wir i chi. O, crisis mawr ddigwyddodd oedd o mond isio dau, a fo a hi dewisiodd o i ffwrdd â ni mewn telar i fo William draws y sir, a dyna dechrau diwedd i a wir. Fi di porc a fi di chop, da ni'n mynd i ffenna siop, mynd i'r lladdu pan ddown ni nôl. Fydda ni yn sausage roll. Mewn i'r twg bach tywyll du, pell o'r cae a pell o'r tŷ. Ffeithiol ni fosfarion crap i ddoi ni mewn i byd crepad. Daeth hooligans draw o'r YFC, labelu ni yn A a B. Oeddan nhw yn bod yn mean, yn deud bod fi yn watrilin. Fi di porc a fi di chop, da ni'n mynd i ffenna siop, mynd i'r lladdu pan ddown ni nôl. Fydda ni yn sausage roll. Ffwrdd â ni i sioe Sir Fôn, ffasiwn fodio, peidiwch Sion. Roeddan ni yn teimlo'n sick, rôl cael ei prodio gan Dick. Nac, Dilwyn Morgan o'n i enw fo. Bwtsia conwyddaidd i nôl, sio mesur ni o'r tîn i'r bol. Isio gwneud rhyw ham hoc, a wedi dod i chopio'n mwddo. Fi di porc a fi di chop, da ni'n mynd i ffenna siop, mynd i'r lladdu pan ddown ni nôl. Fydda ni yn sausage roll. Felly peidiwch byta ni, da ni'n blasu'n ychrafi. Felly peidiwch byta ham, cerwch am y beef Milan. Fi di porc a fi di chop, da ni'n mynd i ffenna siop, felly peidiwch byta ham, cerwch am y beef Milan. A nôl â ni at Ifan, ac mae bellach wedi cael cwmni Jessica Robinson.
Wel, Jess, fi'n cael y pleser o siarad â ti'n waith yn rhagor ar ôl y perfformiad yna. Siwr athi, ti'n apus? O reit, dwi'n meddwl. O, Gallu reit. wedi mynd yn wath, yn gallu wedi mynd yn well. Pa mor reit, de, Jess? O, sa'n gwybod. Mae gwmynt i feddwl am yr diwrnod steddfod. Mae hyd rhywbeth arall i fyny, so mae Deuawd i grin awr nesaf, so lot i feddwl am. Dim lot o amser â ti siarad, mae rhaid ti fynd yn llythrenol lawr i gael dy wisg arno gati. Oes, mae eisiau mynd i gwisgo a cael y gwallt i wneud a sort o ble mae'r brawd bach na nawr cyn mynd ar llwyfan. So. A wi ddim eisiau dy siomi di, ond y trolau ti gystadlu fydd i Hwn nawr. fydd y gystadleuaeth ola eriod nawr, ie. So. Cyn i ti fynd y rhy hen yn Cyn y anffodus. rhy hen. Mae'r anti-wrinkle cream dy fi'n barod nawr. Ei, o'n i yn mynd i weid, os yw unrhyw gysur, ti'n mynd edrych ti O, fynd. diolch yn fawr. Ond gorchadau a pob lwc i ti. Diolch yn fawr, diolch. Wel, Jessica yn ddynas brysur iawn yn steddfod yma, ond mae hon yn ddynas brysur hefyd. Betha Williams, cadeirydd Steddfod Cymru, wedi cael diwrnod da hyd yma, dwi'n cymryd? Do, wedi cael diwrnod pen i gamp hyd yma, mae rhaid fi fod yn onest, do. Di dy draed i'n brifo? Dim eto, na dyn, bori yn siŵr fydden nhw'n brifo mwy na heddiw yn siŵr. So be ti wedi bod yn neud heddiw yma? Ti wedi gorfod gweithio, ti wedi cael dod yma jyst i fwynhau dy hun mewn ffordd na ddo? Na, do. Nes i gychwyn bore yma wrth agor y Steddfod. Wedyn fi si wrthi'n arwain ar y llwyfan. Fi si cyflwyno'r llywydd yr Eisteddfod. Fi si wedyn yn deud ryw air am yr tlws Dramâu oedd yn cael ei gyflwyno heddiw cof am y diweddar Wil Sam. Wedyn wedi bod yn gwneud yr seremoni gadeirio ac wedyn fyddai anen cloi'r Eisteddfod hefo'r canlyniadau cyn cael mynd adra heno. A be wyt ti'n wneud cyn mynd adra ar ôl cloi? Dwi'n yn siŵr iawn eto, jyst o, eista lawr rwla dwi'n meddwl o cael 5 munud i fi'n hyn. Ond mae'r steddfod wedi bod yn wych hyd yma, ac dipyn o her trefnu steddfod ffermwyr ifanc, neu ydy o'n, os gen ti ddigon o gymorth, o gen ti dîm, dwi'n cymryd o dy gwmpas di? Oes, na do, mae'r cymorth wedi bod yn dda iawn, yn enwedig cymorth, mae'r sir di reid, mae rai fi ddeud diolch i bawb o'r sir sydd wedi bod yma yn cynorthwyo yn ystod dydd, yn stiwardio, wneud paneidia, bob dim. Hynny'n bwysig ydw di, gwneud panad i mewn. Mae'r busnes gwneud panad ac dod â ryw disa neu ryw fechdan i rwy'n bob hyn a hyn. Yndi, mae hwnna'n swydd bwysig iawn. So, chwarae teg, maen nhw wedi bod yn cadw pawb i fynd yn ystod dydd, ond mae gwaith maen nhw'n ei gefn llwyfan a felly hefyd yn bwysig ofnadwy. Ond diolch yn fawr iawn i ti a dy bwyllgor am groesawu ni i'r Steddfod. Mwynhau weddill yn noson. Dwi'n gwybod bod chdi eisiau mynd i wrando ar y cora. Oes wir. O, diolch yn fawr iawn i ti. Da ni am gar ymlaen fan efo'r gystadleuaeth yr Unawd Sioe Gerdd a mae gen terwydd eithon ni pwyd sy'r nesa ar y llwyfan. Gwnaf wir ar nesa ar y llwyfan, Ani, mae Ffion Price, a mae hi'n cynrychioli Federasiwn Maes Yfed. Jamie's over and Jamie's gone. Jamie's decided it's time to move on. Jamie has new dreams he's building upon. And I'm still hurting. Jamie's arrived at the end of the line. Jamie's convinced that the problems are mine. Jamie's probably feeling just fine. And I'm still hurting. What about lies, Jamie? What about things that you swore to be true? What about you, Jamie? What about you? Jamie is sure something wonderful died. Jamie decides it's his right to decide. Jamie's got secrets he doesn't confide. And I'm still hurting.
is right. Give me a day, Jamie, bring back the lights, hang them back on the wall. Maybe I'd see how you could be so certain that we had no chance at all. Jamie's over, and where can I turn? Covered with scars I did nothing to earn. Maybe there's somewhere a lesson to learn, but that wouldn't change the fact, that wouldn't speed the time. Once the foundation's cracked and I'm still hurting. Sion Price ydi, chi'n cofio Moch Môn? O'n nhw gefn llwyfan gyda Meinir. Does neb yn gwybod beth allwch chi ddisgwyl yn steddfod y ffermwr ifanc. A nawr, dwi'n cael cwmni 2 fochyn a ffarmwr neu ciged, dwi'n siŵr beth i ti gyd yma. Ond chi wedi cael tipyn o hwyl yn cystadlu yn y gystadleuaeth hon, a heb ymarfer yw lawer. Na, do, wel, cyn y gystadleuaeth sirol, lle oedd y ddau ni'n brysur yn cystadlu'n llawer o gystadlaethau gwahanol, Rhys yn gwthio'n brysur efo gwaith crefft o falle hefyd. Bydd Rhys draw noson cynt, cael rhyw marfer bach efo mam ar y piano, a wedyn jyst troi fyny'n sir, a wedyn bach o sioc bod ni wedi ennill a cael yn dewis yn fynd drwad, lle. Wedyn, da ni wedi cael 2 ymarfer cyn y cenedlaethol, lle wedyn gawn ni bach o symudiad. Wel, do, gawn ni bach o ryw symudiadau falle neithiwr wedyn, do, da ni wedi. Sut ydych chi'n cofio'r geiriau i gyd? Sgyn i'n syniad i gwirth chi, oedd o just yna. Fel oedd ni'n perfformio fo, oedd bob dim just llifo allan. Mae'n rhaid bod o wedi gweithio. Yn sicr wedi plesio. O, mae rhaid i chi fynd i olchi nawr yn gyflym iawn. Oes, ni, mae'n eisiau mynd i canu'n cor a oedden ni'n canu cor yn sir yn binc am bod gath ni'n amser i dynnu o i ffwrdd wedyn. Mae'n bach o mad rush wan chi. A dyma'r tro cyntaf i ti gystadlu yn y gystadleuaeth hon. Wedi mwynhau'r profiad? Do, mae dwi'n iawn nes i eisiau mewn yn slod o llabri nesaf. Chi'n gwybod lle gai few lines? Dwi'n gan i weld, de. Gobeithio agorau am flwyddyn nesaf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Fel hwyl i chi. Diolch. Cofiwch gadw llygad rwan, cor Sir Fôn, chwiliwch am yr hogia sydd dal yn binc, ynde. Ond amser am hoi fach rwan. Dwch yn ôl, mae ganddo ni fwy o Unawd eisiau gerdda, mwy o'r Deuawda a'r Triawda Doniol.
Croeso nôl ato ni, Steddfod Fferwyr Ifanc Cymru. Hei, dwi'n cael lle da mewn hyn i busneser, pwy sy'n hwyr i gystadlaethau a felly. Ond, mae gen i ganlyniad i chi, yr ymgon. Nathon ni fwynhau glas o'r perfformiadau. Yn ail, nag e, yn drydydd, swn i'n dweud yn iawn, clwb Tir Mynach Meirionydd. Yn ail, clwb Bodedarn Ynys Môn. Ac yn ennill, clwb Chwitffordd Clwyd. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Da ni'n mynd ymlaen ar cystadlu. Da ni wedi gweld moch môn yn barod yn do, ond da ni'n mynd ymlaen efo'r Deuawd neu Triawd Doniol, a mi gyterfyn ddeitha chi pwy di'r nesa i gystadlu. A'r Triawd Doniol nesa yw clwb Llangybi Ffederasiwn Eryri. A dyma nhw'n ei ffordd i'r llwyfan nawr. Fi di John, dwi'n ffarmwr cefnog, chwilio mraig sydd ddim rhy gegog, hogan smart, dim rhyw hen slebog, gweithwraig gyredd ac yn ennill cyflog. Chwilio mwraig yr y dwy, chwilio mwraig yr y dwy, dos na'n talant i mi nunlla, wel hen lanc fyddai. Keiti radwyn dwrna yn llwyddiannus yn fy ngyrfa, ond mae'r cloc yn dechrau tician, rhaid cael y dyn efo clampo. So span! Chwiliom wyr y dwy, chwiliom wyr y dwy, does nam talant i mi nunlla, wel hyn y ferch fyddai. Fi dileddi rydwy'n ffarmio godro tynnu wy'n ac nifio, ond mae'r cloc yn dechrau tipio, gael cael un bo clampo, wydiad. Rhaid mi setlo a bo'n rhamantus, ond pa un all ddwyn fy nghalon a gwireddu fy mreiddwydion. Chwilio mwraig ar y dwy, chwilio mwyr yda ni, does na talant i mi nunlla, wel hen lanc fyddai. Stalwyntu fel cloc, cadw amser fel tic-toc, bydd yn hwyr yn hitio'n spot i mi gael babi yn y cot. Dwi angen ffeindio dyn reit handi, bwy gosmart sy'n eitha brandi. Isio babi yn reit hydyn, ac eithol lonydd gennau wedyn. Chwilio mwyr y dwy, chwilio mwyr y dwy, does nam talant i mi nunlla, wel hyn y ferch fyddai. Dwi'n mwynhau fy ngwersi sbinio ac ambell mwydriad o Prosecco, gwneud fy ngwallt a siopa moria i mi gael edrych ar fy ngora. Carthig shed bob o'r sadwn, sgipo bwydo bob un llwdwn, gwneud rhyw neges a gwneud cacen, shit shower chef. Cyn mynd
allan. Chwilio mwyr ydan ni, chwilio mwyr ydan ni. Does na'm talant i ni'n unilla, wel hyn y ferch byddai. Wel, benai, pwy dwi am ddewis yr un fo brens, ta'r torchwr llewis, yr un sy'n godro, ta sy'n sbinio, beth am y ddwy, rhaid celebreitio. Chwilio mwraig yr oeddwn ni, chwilio mwraig yr oedden ni, rhaid ni setlo am begani. Adean Triawd yn ni. A nôl yn ni nawr, gefen llwyfan at ifanc. A dyma hi yn ffres o'r llwyfan fel petai Ffeon Price y tro cynta i faes yfed gystadlu yn yr Eisteddfod. Mae fe. Tro cyntaf i fi dod yma hefyd, so mae'n profiad newydd, profiad wych. Sonia chydig bach am y clwb felly, clwb Edw Valley. Ie, clwb fach dyn ni, dim ond tua 30 o aelodau. A neithiwr, wnaethon ni ennill y senior debating. So, Wel, llongyfarchiadau mowr iawn i chi yn gynthyfu o nerth i nerth y clwb felly, de? Ie, mae fe. Mae mwy o aelodau yn dod, so mae'n wych. A beth amdano ti yn bersonol lawr? Le wyt ti arni o ran addysg ag ati? Dwi newydd gorffen lefel A ac yn cymryd gap year. Dwi eisiau gwneud tipyn o, dwi eisiau gwneud Perfformio ag ati? perfformio, ie, blwyddyn nesaf. So, dwi'n mynd i trio cael mewn i performance school yn Llundain. Byd y sioe gerdd, ie? Ie, amdani. ie. Wel, ar ôl perfformiad fyna, wedyn ni bydd ddyfodol disglair iawn o blant ti. Diolch, diolch. Llongyfarchiadau, a pob lwc. Diolch. A da iawn am roed mae syfer ar y map. Ie. Da iawn. Diolch. Braf gweld gwynebau newydd yn cystadlu yn yr Eisteddfod yma. Rwan ta, i'r rhai craff ohonych chi, dwi'n siŵr bod chi wedi sylweddoli ar gamgymeriad bach. Yr ymgom, pan nes i roi'r canlyniad i chi, nes i enwi 3 clwb, ond dim ond 2 oedd yn cystadlu, felly dyma gadarnhau y canlyniad. Yn ail, clwb Bod Edarn Ynys Môn, ac yn gyntaf fel y dydon ni, clwb Chwitffordd Clwyd. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Ond ymlaen ar cystadlu, ymlaen ar 19 sioe gerdd. Digon i ddod ohonyn nhw, ond dwi'n gwybod pwy sy'n nesaf, ond rhywun sydd yn gwybod pwy sy'n nesaf ydy Terwyd, wrth gwrs. Odw i'r gweithio Annie, wel, y nesa ar y llwyfan o glwb Pontfaen Ffederasiwn Brycheiniog ac yn canu The Movie in My Mind, dyma Sian Healy. They are not nice, they're mostly noise. They swear like men, they screw like boys. I know there's nothing in their heart, but every time I take one in my arms, it starts the movie in my mind, the dream they leave behind, a scene I can't erase, and in a strong GI's embrace, flee this life, flee this place. The movie plays and plays. I'll find my true romance. He takes me to a place where I don't have to dance. Our children laugh all day, but all I've been through can't make my dream come true. Dream
Do my dance, I'll make them drink. When I make love, it won't be me. And if they hurt me, I'll just close my eyes and see the movie in my mind. A dream that fills my head. A man who will not kill, who'll fight for me instead. He'll keep the fear at bay, so no one comes at night to blow the dream away. A nôl â ni gefen llwyfan lle mae Meinir wedi cael cwmni tri o Doniol Llangybu. Chwilio am gymar, wel dyna chi Destyn. A nes di fwynhau'r perfformio yna, mae'n siŵr, dy fe? Do, ni bach yn nerfus, chos mae di'n gael tynnu'n illad i ffwrdd. Profiad reis ddiddorol, ond hen i wneud y pethau yma i'r mudiad fel i... Ond mae'n siŵr bod ni gyd yn mwynhau. Mae am achos da. Ond y gystadleuaeth on, mae'n llawer o hwyl yn dweud. Mi dda, gysg chi'n disgwyl ti bethau, mi o'n dangos lot o beth chi'n gallu gwneud a pam chi'n gwneud o, mi'n hwyl ysbi. Cyfuno sawl talent. Ni. A Sioe, ti wedi bod yn rhan o'r trefnu ag ati achos Steddfod yn yr yw ohono ni. Ie, sad. Wel, dwi wedi gwneud llawer then, dwi wedi trio'n ngorau. Wedi bod stiwardio heddi? Do, bob dim wedi mynd yn shape shaft, do, bob dim wedi mynd yn slick. Wel, mae popeth yn symud yn gyflym iawn, dych chi fe? Yndi, mae Steddfod da, wedi cael ei threfnu dda fyd, chwarae teg. Wel, dymuniadau gorau'r tri ohonoch chi. Diolch o galon i chi. A nôl â ni i'r llwyfan at y Triawd Doniol nesaf. Dyma chi Dyfan, Erwan ac Ilan Jones o Bro Ddyfi, Maldwyn. O, mae fan yw'r wraig ar fi'n cael babi, ond does dim rush. Too posh to push. Mae yn y birthing pool yn wel fy-jazzled o gwyn neu byd. Mae'n sgleinio i gyd. Gorwen ôl a gwrando ar y delyn, mae'n chilio mas. Mae'n sbio'n gas. Gwydraid o Prosecco rhaid gael wedyn o M&S. Mae na ddiawl o fes. Nadlu oedi ac ail ambell pant, gwthio allan i'r rhythm y cerdant, llunio awdl wrth ei hun, cyn bydd napi o ffeidin. O, paes bio'n gas, just open mas, just open mas. O, mae wife i fi a fi'n cael babi, mae'n really chilled. Di ddim yn thrilled. Cafodd clamp o joint cyn cychwyn yma, mae hi'n okay. Mae'n far away. Mae hi wedi marfer lot o yoga, mae'n really fit.
am lwyth o nonsens. Mae'r holl fynedau nawr yn gwenu a mil o ser. Mae pethau bler. Up dog, down dog, teimlo canmai nawr. Yoga, cwrw, gorau pen mae'n mawr. Ar ôl gwasgu'r crotoi'r e, cawn ryd o frych i de. Ompais fi o'n gas, just look me mas, just look me mas. O, mae'r ddynes acw ar fi'n chwalu, o chwellt i lawr. Mae'n ddynes fawr. Mae genny'r pwler at dyredu, o seith o'n styc. Mae ddeidryc. O, ced mawr o dŵr a sob carbolic, ac iodin. Mae whisky dyn. Chydi bach o gris ac oil hydraulic i droi o rownd. Mae dal yn sownd. Cwyd y haff a hogiant am o straen. Watsiwch ag y splashes ar y blaen. Mae y pwler yma'n racs. Mae'n aberig am prolapse. Wei, steady on, mae'n dod fforong, mae'n dod fforong. Llacio'r haffi oll yn beth o'r sbaen. Well ni edrych y beth sy'n gyrru mlaen. Gwisgwn fenni Cymrw'n bwyth, falle fi'n angen pwyth. Hog i ewis mi lyc, mo'n mynd i fewn, mo'n mynd i fewn. O, mae gen i babi'n amser llawen, mae'n good day out, over and out. Rydw i fel ceiliog ar y ben domen, yn goc i gyd, yn fach ein byd. Mae y cyfan wedi bod mor syml, mor stress-free, i ni ein tri. O, mae'n siŵr y down ni eto'n fian, syniad di fai, babi rhif dau. I dwal! Willow a pheredu'r hedd, mae y tri mor wych a harddigwydd, siwgwr dadi cwtsi cw. Ych a fi mae wedi fw. O, be nawn ni wan, roi nôl i'w fam, roi nôl i'w fam. Ie, na chi brodd y ddi ond nôl y gifen llwyfan y ifanc. Ac yn cynrychioli Brycheiniog, Sian Healy. Sian, where is Pontfaen YFC? It's on your t-shirt there. Well, in the middle of nowhere, really. I don't know, a couple of miles from Brecon. Right. On the mountain, up the top by there? the cynnig, up a chapel, by the Eppint. I know where Upper Chapel is. Nice place there. That's where we meet. That's where Lovely, lovely. But you're in university in South Wales? Yes, I am. Studying what? Child's nursing. And where are you at? First year, second year? Second year. Enjoying it? Yeah, loving it. I've just been on placement in Prince Charles Hospital in Merthyr. It's amazing. Oh, well done. Are you happy with your performance tonight? Yeah, I think it went well. But you've performed here before, haven't you, on the stage? It's not your first time in Dramâu. No, it's not. I performed with Only Kids Allowed a couple of years ago now, Allowed at Christmas concert. Oh, well done. Yeah. You're an old pro. I wouldn't say, I wouldn't go that far, but... Well, congratulations on your performance. Thank you very much. Cracking job and good luck. Thank you. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn iddyn nhw gan llwyfan, ond dwi'n cael cwmni Teleri Fielden rwan, sydd bellach yn denant yn fferm yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol Llyndy Isaf yn Nant Gwynant. Sut wyt ti? Iawn, diolch. A ti'n mynd dynos chydig o fisoedd? Ie, 2 mis wan, so ie. Glyb iawn yn ar hyn o bryd, dwi'n siŵr. Yndi, am y holl amser dwi wedi bod yna, mae wedi bod yn lyb, ie. Ond deitha ni rwan ta, achos yn Wrecsam gys ti dyfagu, a dydy'r busnes ffermwyr ifanc yma ddim wedi bod yn dywaed un ydi? Na, a ti'n fe, ers i fi gyrraedd yn Nant Gwynant, dwi wedi ymuno â Dyffryn Madog, a mae'n mor wych i gweld faint maen nhw'n gallu cyflawni fama, a dwi'n genfigynus iawn i si wneud y fath beth â hyn. Ges ti, yn dyfagwraeth ta, ges ti gysylltiad efo ffermwyr sydd wyt ti wedi mynd ymlaen i fyd amaeth, lle?
A taid ar ffermio, felly o'n i wrth fy modd yn mynd i gweld fo ar y penwythnos a falle. A wedyn wastad am ryw reswm di eisiau bod mewn y diwydiant a di diweddu fyny neu bach o waith gwahanol marchata falle o fewn amaethyddiaeth, ond wastad yn trio mynd nôl at ffermio ei hun. Rwan ti'n ffarmwr go iawn. O, Deuawd, wel, dwi'n trio bod. Be di'r heria sydd o blaen di lenni wan ta? Wel, i fod yn onest, mae jyst gennau lot i ddysgu. Yn ymarferol hefyd, fel ni dweud, dwi bod o fewn y diwydiant, ond ddim yn neud o. Felly, oes, mae gen i lot i ddysgu, Brexit yn dod fyny, mae gan Llyndi glas tir, felly agri-environment scheme, so lot i ddysgu a lot i drio ddeall o ran hwnna. Dipyn o waith cartra? Oes. Ond mwynhau'r Steddfod ti'n ymwneud hynny ma? O, god, ie. Diolch yn fawr iawn, Teleri. Rwan ta, da ni'n methu dangos oherwydd rhys yma'r helfraint, yn methu dangos y nesa sy'n cystadlu ar yr Unawd Sioe Gerdd, sef glysti Rhys Jones dros y bol. Ond da ni am mynd ymlaen efo'r Deuawda a'r Triawda Doniol, felly nôl â ni at Terwyn. Ie, diolch Annie. Y nesa ar y llwyfan, rhywun ni'n wedi gweld eisoes ydi. Jessica Robinson a Scott Robinson o Glyn Derwyn. Ydym ni yn frawd a chwaer. Ti'n canu nithaf da. Ni'n ennill bob eisteddfod. Gan gyd symud trwy pob la. Mae mam yn ein hyfforddi. Pob marfer, pob un dydd. Anadlu gyda'n gilydd. Gwynebau serchog bydd Deuawd y Jonesiaid. Na pwy yw ni, edrych yn daclus canu i chi. Mae gynom ni gyfrinach. I rhannu gyda chi. Does da ni ddim diddordeb. Mewn serfodau'n a chanu. Stym i'w sgwyd hwn wrth mami. Fe fwre hi y to. Y gwir yw Beth ni'n ligo yw rapo fe cwlio. Yeah! Ha! Here we go! Fenyw Cymru! Hit up! Here we go! Woo! We've got potential to be better than MC Hammer. What you say, what you hear, let me hear you holler. We've got all the gear, but maybe no idea. So listen up, we're gonna make you holler, holler. Mum won't be proud of our newfound hobby. Eminem, Dr. Dre, pack your bag, quick jobby. We've got all the moves and kids some me done that. I said great, and you know, here we are. Here we are. Rôl ennill y genedlaethol. A pethau bach yn strach. Ymarfer pob un noson. A mam dyma bach yn gas. Rhaid marfer tair gwaith heno. Neu fi pethau'n mynd o ie. Gig merched waw. A heno, ni with a local Cerdd Deuawd y Jonesiaid. Na pwy yw ni, edrych yn daclus canu i chi. Un noson ges i anwyd. Fe bwrwdd mam y to. Rhaid stim o mel a whisky. Rhaid gorfod cancel o. Y cwylydd. O, y cwylydd. Wrth gorfod weid wrth pawb. Bod Deuawd mawr y Jonesiaid Wedi mynd lawr i'r Unawd. Ond yna daeth y foment. I torri'r news i mam. Dim canu heno. Rapo, hwn fydd Y perfect jam. Nawr dyma'r pising caled. Ymunwch gyda ni. Codwch eich dwylo. Y Robin Jonesiaid fi. Here we go. Come on. Deep breath, keep cool, bydd y gyd yn iawn. Cwn i'n mynd y gab lawn. Gab lawn. Gab lawn, felly ar ôl 3, 1, 2. 2, 3. Rock, chat i'r Robin Jonesiaid, yr rapid o fri. Foment fawr o twyll a second chance ni mynd yn fawr. Deep breath, keep cool, bydd y gyd yn iawn. We're gonna take over some midnight town. Na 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 na. I love our people say. Na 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 na. Hey, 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 hey. Fe gafodd mami harden. Fe wrthodd eistedd lawr. A dyna fi y diwedd. I ganu'r Deuawd mawr. Ond dyna daeth y galwad. O swyddo syhwni. Roedd diddordeb mawr dar cwmni. I seilo y ddoi o ni. Here we go. Dy fod e nawr yn ymhenni. Ni Deuawd o fri yn syreni. Ta-ta i'r rhagbrofion.
Colli llais yn eisiau modion. Cerddoriaeth, oh what's that? Colli te, all I need is a hat. Dyma ni yn ffit y Jay-Z. All we need is just Scotty. Deuawd y Doniol. Now who you need? Edrych yn sic a canu i chi. Rap, rap. Deuawd y Doniol. Just Scotty. Edrych yn sic a canu i chi. A nôl yn ei gyfen llwyfan at Meinir. Dyma chi wynebau cyfarwydd iawn yn y gystadleuaeth hon. Be sy'n mor arbennig? Pam ydych chi mor awyddus i gystadlu yn hon? O, mae'n neis gael chydig o hwyl, ynddi? A neu bobl chwerthin. Ie. Ac yn dros y blynydde, ti wedi gystadlu mewn amrywiaeth eang o gystadlaethau? Do. Ond hon yw'r ffefryn? Ie, mae hon fyny na, ynddi. Ynddi, mae hon yn gystadleuaethau, ynddi. A mae siŵr o fod yn anodd i gael deunydd o flwyddyn i flwyddyn. Ynddi, dyn ni gorfod brainstormio dipyn o syniadau gyd yn dechrau wedyn. Dyn ni'n lwcus iawn, mae dad yn dem sgwennu nhw ar y teg, fel mae o'n gallu meddwl am syniadau reit obscure, ond mae'n gallu neud nhw weithio rwsyd, so ie, yna sydd ni'n mynd ati i gael gafel ar rhywbeth. A oedd y thema fan hyn yn go unigryw, go wahanol? Oedd, wel, 3 ted o dres gwahanol mewn ward mamolaeth. Mae'n reit od ydy. Yn brofiad gwbl wahanol? Yndi. O'n i gyd yn ymwneud un peth o, sef o'n i gyd yn chilled. Bod ys dim byd â chi, boi ni am, os e? Negos. Ddim gwaith i gan ni'n neud gwbl negos. Mwynhau'r profiad. Diolch o galon i chi. Pob hwyl. Wel, mi dwi yn cael modd i fyw yn gwylio'r cystadlu fa hyn yma, ac os ydych chi hefyd, wel, pan nadewch chi ar y gwefannau cymdeithasoliad y byd i gael gwybod pa mor dalentog ydy'r ffermwyr ifanc yma. Defnyddiwch hashnod eisteddfod ECFI, allwch chi wneud hynny ar Facebook neu ar Twitter. Mae'n ydy dalen ar Facebook, neu mae gennych chi @steddfod ECFI wrth gwrs ar Twitter. Gennych chi rhyw 2 munud i wneud hynny, wedyn dwch sydd nôl am fwy o gymeriadau rhyfedd y ffermwyr ifanc.
Croeso nôl, fel y gwelwch chi, mae'r cora yn paratoi ar gyfer y gystadleuaeth olaf. Pawb ar y llwyfan, pawb I ganu o'i calona mwyn I ni gael gwybod pa ffederasiwn fydd yn mynd â hi leni. Edrychwn ni mlaen at y gystadleuaeth yna yn y man. Ond ymlaen ar Unawd Sioe Gerdd rwan, felly yn ôl yn i'r neuadd fawr at y llwyfan ac at Terwyn sy'n gwybod bob dim. Diolch Ani, a nesa ar y llwyfan yn cynrychioli Clwb Maes y Wain, Ffederasiwn Meirionnydd. Dyma hi yn canu You Don't Know This Man. Dyma berfformiad Glain Rhys. Newch chi'n nabod hwn, da chi'n dallt dim byd, da chi'n adrodd eich straeon y hollol afiach, eich myfiedd mawr eich hun, cyn cyhoeddi'ch bod chi'n dallt guriad calon dyn, a chi sy'n dallt dim byd. Newch chi'n nabod hwn, da chi'n trio dim. Dyma ddyn sgwenna teifan bob wythnos, talan syth bob bild I ri, gweithia'n ddiwyd dros ei deulu, dyna'ch llofrydd mawr I chi, a ma' chi yn raffu'ch clwyddau chi gweitha'r gwir. Da chi'm yn nabod hwn, does dim gallu na. Sgennoch chi mor hawl I nabod dyn, mor gagliada, mae o'n ddyn gomell wir. Mae o'n ddyn gweddus wir. Da chi'm yn dallt, newch chi byth wneud chwaith. Ddim gen I, ddim gan neb sydd yn ei nabod. Dim yn syniad, dim yn sôn, dim yn si. Dyna'r cyfan oll gewch chi gen I. A nôl yn I gefn llwyfan at Meinir. Wel, Jess, ti wedi camu oddi ar y llwyfan. Steddfod Ffermrifeg am y tro ola. Sut wyt ti'n teimlo? Bach yn emosiynol. Oedd e'n neis cael neud y brawd bach. Hyd yn oed os oedd e'n moyn neud yn y beido. Yn gorfodi fe ar y llwyfan. Ond mae'n siŵr o fod ychydig bach yn emosiynol I ti? Di. Chywod, mae Clwb Ffermrifeg wedi bod yn rhan mor fawr. A na pam dwi'n gwneud perfformio'n broffesiynol nawr I gyd lawr I Clwb Ffermrifeg. So mae lot o fi ddiolch i'r ffederasiwn am. Wedi bod wrthi ers yn 10 mlwydd oed. 10 mlwydd oed, so odi, mae'n amser hir a bydd hi'n od iawn nawr am blwyddyn nesaf ddim yn gorfod hela'r copies mewn a'r paratoi a popeth fel la, ond byddai'n hala lot lai o petrol nawr, so bydd hi'n good thing fel la. Ond ti'n sicr I ni roi popeth mewn i'r mudiad, gystadlu mhob cystadleuaeth, a mae'n werth yn awr. Mae'n rhaid, beth chi'n rhoi mewn chi'n cael mas, a dwi yn credu yn hwnna'n fawr, a mae'n ffantastig. Dwi wedi gwneud tynnu raff, public speaking, cactus, judging popeth, a dwi rhoi gôr popeth, a dwi'n falch, a mae fe'n brofiad awesome. Dyfaru dim, a bethau newydd ychwelyd ar daith gorbennig Isla Newydd. Do, ni joio mas draw, ni wedi gweld Lions mas da. Ni wedi joio mas draw, mas yna. Back with a bang yn neud hwnna, so... A gweithio ffermod dro? Wyn, mae ti'n mis o hanner os na trefeili, mae ti'n 3 hanner wedyn, joio mas draw mas yna. Ydy'r ddwy wlad yn wahanol iawn? Dyn, mae digon o pethau'n syml, ond mae cwbl o bethau bach, mae bywyd lot mwy o flan ei gwaith mas yna. Ac yn fwy hamddenol, mae'n siŵr? Dyn, joio. Wel, dymuniadau gorau ti, anyway, ar ymddeoliad. Ymddeoliad hapus? Diolch. Diolch A nôl yn I at y Triawd Doniol nesaf, dyma chi'n Clwb Nantglyn, Ffederasiwn Clwyd. Mae'n diwrnod o haf, ti'n myned am dro, ti'n mynd am y traeth, di gostwng y to.
Mae'r ffordd o dy flaen, mae fel diwrnod gwyl, ond cawn bleser feddfa yn sbwylio dy hwyl. Ar frys i dy waith, ti'n gyrru ar sbyd, rhag i dy reolwr di fwrw ei lid. Ti'n agor y throtl i gyrraedd dy job, roi ngolau ar goch, dwi'n dipyn o lob. Golau, golau ar goch, golau, golau ar goch. Ti'n rhoi i mi bleser pan ti'n diawio yn groch, pan ti'n cyrraedd fy nghons a mae ngolau ar goch. Dwi'n deud ar y cyfan, dwi'n gradu reit neis, ond pleser o'r mwyaf di'r elfen sypreis. Mi godwn ein cons heb rybydd mewn ffit, dwi'n ymlawenhau mod i'n dipyn o dwit. Ro glo ar dy geg, cyn yngan dy reg, da ni'n hafal a phawb, da ni'n hollol deg. Os ti'n fam mewn bws, neu'n feddyg neu'n fancar, gellu fod yn hyderus y byddai'n. Gons, gons, rhowch i mi gons, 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 rhowch i mi gons. Paid colli dy dymer, paid edrych mor fwll, mae'r cons ma yn bwysig i warchod y twll. Mae lonydd bychan Cymru yn llawn o dyllau fan, y malu corff a ffeiar, car neu fan, chi'n gyrru rownd ein lonydd yn tri ffyrdd, mae res yn trac, yn diawlio gweld ein cons ni. Chi angen ein tarmac, hei, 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 tyllau Cymru, angen cael ei enwi, tyllau Cymru fa, tyllau Cymru, da ni'n ei llenwi, tyllau Cymru fa. Godwn ni ein cons ni, y golau a'r jambori. Mae'n chwinciad chwanen dros y twll, dim ond i ddarbed chi. Os ewch chi draw am Fangor, bydd rhesi ar yr A55. Os ewch chi ar ffordd arall, byddwn ni hefyd ar yr A5. Hei, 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 tyllau Cymru, angen cael ei llenwi, tyllau Cymru fa, tyllau Cymru, angen ei llenwi, tyllau Cymru fa. Safon yn y twll, un â'n gilydd ein tri, mae Cymru ein hangen ni. O fynwy hwn, lle mae twll yn y lôn, rhwng Dramâu i'w llenwi hi. Llenwn bob twll, un â asfalt a thar, cei ffordd llawer gwell i dy gar. Paid codi dau fus wrth wyllio dy frys, byddi'n gwario llai fyth ar deias. Gyda'n gilydd nesaf ein tri, y cons yn goleadau a ni. Rhag o crac, pen hacs, tarmac llac i wein cyrru. Gyda'n gilydd, bes o'n ni. A nôl nesa at Ifan sy'n cael cwmni Glaen Rhys. Wel, dyma hi, Glaen Rhys, yn hapus i fod y berfformiad hynno? Yndw, yn dros hapus. Pam dewis y gan yna? Wel, dwi wedi bod yn gweithio ar y gan yma ar gyfer modiwl yn coleg, so o'n i'n meddwl dwi angen dangos i. Ie, yn union, ac yn hapus bod ti wedi gallu dangos i'r genedl fel petai. Yndw. Ym mha flwyddyn wyt ti'n Nghaerdydd ar hyn o bryd? Dwi'n yr ail flwyddyn, y flwyddyn ola. Ie, yn astudio be? Perfformio.
Mwynhau'r cwrs? Yndw, wrth modd. Felly, beth yw'r gobeith i'r dyfodol ar ôl graddio ac ati? Parhau i ganu a perfformio gweithio? Swn i wrth y modd yn cyrraedd llwyfan y West End, dyna ydy'r freuddwyd, ond ia. Ond mi wyt ti yn recordio ac yn canu wrth gwrs, a mae'na sengl mas ti dros y Nadolig, wedi addo? Oes, mae gennau gan Dolig allan ar yr 8fed y ragfyr, a wedyn gobeithio album yn y flwyddyn newydd. Fe fydd enw'r gan Nadolig, ydych chi'n atgelu hynny nawr neu na, neu yn gyfrinach? Na, enw'r gan Dolig ydy adre dros Dolig. O, gwych. Edrych mlaen i clywed hwnna, a llongyfarchiadau ar dy berfformio ti. Diolch yn fawr. Da iawn ti. O, hyfryd, dwi'n edrych ymlaen i glywed yr sengl yna hefyd. Diolch i ti Glaen ac Ifan y fanna. Rwan, mae gen i ganlyniad i chi rwan, y gystadleuaeth stori a sain yn ail. Sian Lewis a Llion Wright Evans o Maldwyn ac yn ennill y gystadleuaeth Kimberly Jones a Iestyn Harvard o Brycheiniog. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Rwan ta ymlaen â ni ar cystadlu. Mae'r cystadleuaeth un o'r sioe gerdd ar Deuawd a Triawd Doniol yn mynd bob yn ail. Ac rwan dwi'n meddwl bod ni am fynd am yr sioe gerdd. Felly nôl ato ni at terfyn. Odyn wir Ani, Modlen Alun sy'n nesaf y llwyfan o Eryri. Gweld fy lle, pwy di pwy a be di be, ac mae'n anodd i weld y llun yma wrth fy hun. Modlen Alun oedd hi, ond mae Triawd Nantllyn bellach gyda meini ar gefn llwyfan. Dwi'n cael cwmni criw lliwgar iawn nawr o glwyd. Newydd gamu ddi ar y llwyfan. O le gewch chi'r ysbrydoliaeth ynglyn â'r thema yma? Wel, y twll di'r thema.
yr ysbrydoliaeth oedd cered neu dreifio ar hyd lonydd acw. Maen nhw'n dyllai gyd, maen nhw, ma'n serious. So. Ond chi wedi cael adeg prysur iawn yn y mudiad yn ddiweddar? O do, mae rhwng ha a dolyg yn cael ei gymryd drosodd gan yr Eisteddfod a barnu stoc i'r ffair ea, so do, prysur iawn. A bethau mwynhau beirniadu stoc, a lli o gystadlaethau eraill? Do, barnu stoc yn... dwi'n mwynhau, mae pawb o'r ffermwyr ifanc ni'n mwynhau barnu stoc a magu hyder yn fawr iawn. A lli o sgiliau eraill o'r un pryd? Ynddi, popeth a barnu stoc yn... Un o'r ffefryn di? Ynddi. A bethau yn chwysu peintiau fyna, metha twym ar y llwyfan, yw e? Boeth, ynddi. Ynddi. Ond hyn o nawr ymlacio am weddill y noswedd? Na, ddim eto. Mae'n côr sir. Dyn ni gyd yn gwneud côr. Dyn ni wedi dod fel sir i wneud côr lenni. Yn lle wneud bob clwb. Chos yna'n digon i wneud côr, so dwi'n dod gyd o'r gilydd i wneud un côr sir. Er i chafbwynt felly? Ia. Er i chafbwynt mawr. Wel, dymuniadau gorau chi, a diolch yn fawr i chi am y sgwrs. A dyma'r ddeuawd ddoniol ola am heno yma, Dyffryn Cothi o Sir Gar. Siwr i chi, o mae ydych chi. Slawer ti. Ryn ni yn ddai'n yn troedio'r llwybr cil, yn gwneud dim lot drwy'r wythnos, a'n gweithio ar ddydd Sul, ni fydd y gynulleidfa yn awron 2 neu 3, a hanner rheini'n cysgu wrth rando arno ni. Ryn ni'n ddoi brygethwr gwych, does dim eisiau bod yn sych, os am bregeth y bwchiwch ni, bydd yn fraint cael dod atoch chi. Cyn canu yr emynau, fydd papur bach o'n blan, yn dweud beth maen nhw'n wybod, a beth fydd rhif y gan. Gan ambell organyddes sy'n ddelwel peidwch sôn, ar ôl rhoi rhif yr emynau, gewn hefyd rhif ei ffôn. Ryn ni'n ddoi brygethwr gwych, does dim eisiau bod yn sych, os am bregeth y bwchiwch ni, bydd yn fraint cael dod atoch chi. Pan fyddwn mewn priodas, a ffrog y ferch yn dyn, priodas ar fyrbydd, a'r amser braidd yn bryn, yn ystod y gwasanaeth, fe'i gnau yn wraig a gŵr. Cyn mynd i'r le sy'n dilyn, i droi y gwyn yn ddŵr. Ryn ni'n ddoi brygethwr gwych, does dim eisiau bod yn sych, os am bregeth bwciwch ni, bydd yn fraint cael dod atoch chi. Ar y ddydd bedyddio'r babi, wrth dechrau ar ei daith, fe ddawr yw swnau'r hyfedd, o'i gewyn ambell waith, a phan ddawr ar oglion, yn grif o gylch ei dyn, i ni da'n dal i wenu, mwyn cael tynnu llun. I ni'n ddoi brygethwr gwych, does dim eisiau bod yn sych, os am bregeth bwciwch ni, bydd yn fraint cael dod atoch chi. Pan fyddwn mewn angladdion, dyna pryd ni'n dangos dawn, yr unig gyfle bellach i weld capeli'n llawn. Os gofyn gwnewch amdanom, rôl dod i ben eich hint, fe rown chi yna nefoedd, am 120 pint. Rydyn ni'n ddoi brygethwr gwych, does dim eisiau bod yn sych, os am bregeth bwciwch ni, bydd yn fraint cael dod atoch chi. Fe fion ni'n pregethu drwy'r gogledd a thrwy'r de, yn bita lot o fisgits ac yfed lot o de, ond pan dawr alwad olaf ar ôl ein crwydro ffôl,
Bydd holl newyddion Cymru yn llefen ar ein hwyl. Rhyn un ddau lygeddwr wych, does dim eisiau bod yn sych. Os amrywiaeth y bwniwch ni, bydd yn fraint cael o datgwch ni. Rhyn un ddau lygeddwr wych, does dim eisiau bod yn sych. Os amrywiaeth y bwniwch ni, bydd yn fraint cael o datgwch ni. Deian ac Eirwyn yn cloi'r gystadleuaeth ar nôl yn un awr gefer llwyfan at ifan. Ac yn cloi y gystadleuaeth sioe gerdd Modlen Alun. Ac am steddfod wyt ti wedi cael, Modlen? Do, mae wedi bod yn hir de. Cael cyntaf o'r Deuawd mewn chwaer a ail bod yn ensemble. Wyt ti'n mynd i gael cyntaf ar y sioe gerdd ar ôl y perfformiad yna, ti'n meddwl? Dwi'n meddwl de. Pam? Cys, oedd y cwestiwn llais yn bach a mae yna lot o bobl gret arall yn erbyn fi. Ond mae'n mynd yn hwyr, ti wedi cael diwrnod prysur. Gawn i weld de. Ie, pob lwc i ti pan lawr canlyniad. Y llongwrchadau ar ddiwrnod llwyddiannus iawn. A newi gamiodd i ar y llwyfan yn ffres. Na, ysdim chwista cweit. O, ma fe tyma bach. Deian a Eirwyn ar y Deuawd Doniol. Siwr athi, bois? Athi iawn. Cofyn i gyd, e? Na, beth sy'n bwysig? Ie. Ymateb da wrth y gynulleidfa, Deian? O, peth ymateb, dim fel amser steddfod llynedd achos steddfod Sir Garod, so fel yr Sir Garod, mae'n bach o bell lenni i bobl o lan. Pwy oedd di sgwennu'r darn yna, bois? John Rhys Evans, sy'n sgwennu ni. Mae'n ddyn talentog iawn. Ari, mae John yn special. Ydy, bois da iawn, wedi ennill llynedd, tybed allwch chi'n neud i lenni to. Bob blwyddyn o wahanol yn dwi. Ydy, ond croesi bysedd. Ie, trial yn gorau. Llongwrchadau chi, bois, perfformiad gwych.